Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Esmond Isidora riba djaluna 22 di desèmber aki i ku e pas i trankilidat ta sigui reina ku bo stan na unda ku boso ta, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna 22 di desèmber. E título ta Den Sinseridat i Bèrdat. Kiko Josué a apelá na e israelitanan pa hasi? Josué 24, 14 i 15. Kiko ta nifiká sirbi Señor den sinseridat i den bèrdat? Ta bisa, P'esei anto, teme Señor i sirbié ku sinseridat i den bèrdat, i pone un banda e diosnan ku boso tatanan tabata sirbi na e otro banda di riu Eufrates i na Egipto, i sirbi Señor, i si ta desagradabel den boso bista pa sirbi Señor, skohe pa boso mes awe kende boso lo sirbi, sea e diosnan ku boso tatanan tabata sirbi, Kualnan tabata e otro banda di riu Eufrates, òf e diosnan di e amareonan den kende nan tera boso ta biba? Ma pa loke ta ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. E apelashon di Josué ta ekspresá klaramente e echo ku Israel tin ku disidí sea pa medio di lealtat na nan Kreador, mantené nan singularidat i biba den e tera, òf bai bèk bira un mas entre tantu pueblo idolatrá, sin identidat, propósito òf mishon kla. E eskoho ta di nan. Josué su apelashon ta dòbel, Israel mester teme Señor i sirbié den sinseridat i den bèrdat. Teme Señor no ta nifiká un bida di temblamentu perpueto i insigularidat emoshonal. E ta referí mas bien na referensia i temor ku ta surgi for di rekonosementu di e grandesa, santidat i infinidat i inkompresibel di Dios di un banda i nos forma chikitu, pekaminosidad i inlimitashon di otro banda. Teme Dios ta un konsientisashon konstante di e magnitut di su eksigensianan, un rekonosementu ku e no ta solamente nos Tata Selestial, pero tambe nos Rei Divino. Tal konsientisashon lo kondusí na un bida di obedensia na Dios. Levítiko 19, 14, 25, 17, Deuteronomio 17, 19, 2 Rei 17, 34. Miéntras ku teme ta deskribí e aktitut eterno ku mester karakterisá un israelita, e resultado práktiko ta referensia na Dios ta sirbishi. E sirbishi ku ta eksigí di Israel ta karakterisá pa dos término hebreo, ku sinseridat i ku bèrdat. E promé término, tamin, ta usa mayoria biaha komo un adjektivo pa deskribí e perfekshon di e animal di sakrifisio. E di dos término ku ta deskribí e sirbishi di Israel ta bèrdat òf fieldat, heb emet. E término general ta impliká konstansia i stabilidat. Normalmente e ta referí na Dios, kende su karakter ta karakterisá fundamentalmente pa fieldat, ku ta manifestá na Israel. Un persona fiel ta un persona ku ta konfiabel i ku bo por dependé riba dje. Básikamente, Josué ta pidiendo Israel pa demostrá e mes un fieldat na Dios ku Dios a desplegá na su pueblo den transkurso di nan historia. No ta djis kumplimentu eksterno ku su rekisitonan, pero loke ta surgi for di un konsistensia eterno kompleto di e kurason. Nan bida mester reflehá gratitut na Dios pa loke el a hasi pa nan. Básikamente ta e manera kon nos mester relashoná ku Hesus tambe awendia. Kiko ta nifiká pa bo sirbi Señor ku sinseridat i ku bèrdat? Kual ta algun faktornan di distrakshon den bo bida? ku ta stroba bo demoshon kompleto na Dios. Amen, amen rumannan. Esaki ta esun djaluna 22 di desèmber. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu den sinseridat i bèrdat. Ami a kumpli ku e parti di mi, i mi ta proba ku abo tambe ta bai hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo semper mi a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i keda di tune, pasobra kada un ta un. I no a keda mi nada mas, nada ménos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.